Vamakwerhu eka Vakreste hinkwavo va Evangel va kereke ya Evangelical Presbyterian Church eAfrika wa Dzonga, ndza mi pfuxela ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Vamakwerhu, na mi rhamba leswaku hi ya kuma rito ra Xikwembu eka nkarhi lowu nga ka wona wa lockdown. Hi nga si na kuma rito ra Xikwembu, a hi khongeleni. Hosi Xikwembu, tintswalo ta wena ti fika emapapeni. Rirhandzu ra wena ri tshembeka swonghasi, ku avanyisa ka wena ku entile ngopfu. Xikwembu xa rirhandzu, hi lowu nkarhi hi lava ku kuma rito ra wena, rito ra wena leri ku nga vutomi, rito ra wena leri ku nga makombandlela. Vulavula ha mina, vana vaku va lava ku ku twa namuntlha ni hi laha ku nga heriki. Amen. Hi kuma rito ra Xikwembu eka Evhangeli ya Yohane. Ta hlaya Yohana chapter 19, hi hlaya verse 29 na verse 30 ntsena. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Leyi nga hansi ka nhlokomhaka leyi nge ta ku fa ka Yesu, verse 29. Mbita leyi a yi tele hi ntsuvi a yi vekiwile kwalaho, kutani va peta xiponci xi tala hi ntsuvi, va xi tlhoma erihlangeni ra hisopa, va yisa enon'wini wa yena. Loko Yesu a kumile ntsuvi lowu, a ku, Swi hetisekile. Kutani a korhama a fa. Le Makwerhu, hi kuma rito ra Xikwembu leri hi nga ri hlaya eka siku ra namuntlha eka Evhangeli ya Yohane, laha ku nga rito leri Yesu Kreste a nga ri vula loko a ri exihambanweni, ku nga rito ra vutsevu. Yesu Kreste loko a ri karhi a vula rito leri, a ri entshaveni ya Golgota. Ntshava ya Golgota, le laha Golgota swi vulaka leswaku i ndhawu ya marhambu. Rito leri vamakwerhu swi hetisekile, leri hi Xigriki va vulaka leswaku i tetelestai. Hileswaku Yesu Kreste loko a ri karhi a ri vula, hileswaku a swi nga tsakisi, a vavisiwile swinene, swipikiri a swi karhi swi n'wi vavisa. Loko a ri karhi a vaviseka, a hluvuleriwile, van'wanyana va karhi va endla swihlekiso ha yena. Loko Yesu Kreste a karhi a vula rito leri, hileswaku van'wana va vadyondzisiwa va yena a va tumberile, van'wana a va hamba hangalakile. Kutani eka mhaka ya rito swi hetisekile, leri hi ri kumaka eka siku ra namuntlha, xana hi nga tivutisa swivutiso leswaku loko Yesu Kreste a vula rito leri, kumbe a vula rito leriwa, kumbe marito lawa, a swi ya endlisa ku yini? Hileswaku Yesu Kreste loko a vula mhaka ya ku swi hetisekile, kumbe it is finished, kumbe tetelestai, hileswaku i lava ku kombisa mhaka ya leswaku mhaka leyi a yi teleke la misaveni se yi hetisekile, hikuva a rhumiwile hi Xikwembu leswaku a ta ta hi fela, leswaku swidyoho swa hina swi kota ku rivaleriwa. Loko ni ku swidyoho swa hina swi kota ku rivaleriwa, leswaku un'wana na un'wanyana a kota ku tikhongelela emahlweni ka Xikwembu xa yena, a tisola swidyoho swa yena, kutani a kota ku rivaleriwa. Hikuva hina vanhu loko hi karhi hi hanya la misaveni, hi karhi hi hanya hi hlangana na swilo swa ku hambanahambana, hi karhi hi hlangana na ku dyoha, kambe loko hi ya ka Yesu Kreste, loko Yesu Kreste a va a hi ferile exihambanweni, hi kota ku rivaleriwa swidyoho swa hina. Ene a swi na mhaka na leswaku wena u le ka xidyoho xa wena xi nga va u xi endle ku fika kwihi, kambe loko u ya eka Yesu Kreste, u ya u ya kombela rivalelo. Yesu Kreste a nga fani na munhu wa misava, hikuva wa rivalela swidyoho leswi hi swi endlaka hi minkarhi hinkwayo. Hileswaku eka nkarhi lowu a hi kombisaka wona, na hina hi fanele ku a nga hetisisa entirho wa ku veni a hetisisa ntirho wa Xikwembu lexi xi n'wi rhumeke. Hikuva loko hi ri vanhu, un'wana na un'wanyana i na ntirho lowu a nyikiweke wona wa ku hetisisa leswi a nga na swona, kumbe hambiloko ku ri vutlhari lebyi a nga na byona. Van'wana hi na vutlhari byo hambanahambana, hambiloko hi ri mintirhweni ya hina hi na ntirho wa ku hetisisa entirho wa Yesu Kreste, ku nga swilo leswinene ntsena. Loko ni ku leswinene ntsena, a hi mhaka ya ku hetisisa swilo leswi nga ta endla leswaku van'wana va khunguvanyeka. Vamakwerhu, hi leyo mhaka loko un'wana na un'wanyana i rhwexiwile edyoko leri a fanele ku ri hetisi ku famba na rona, kutani a ya fika emakumu na rona. Loko a fikile emakumu na rona, hi laha a nga ta kota ku veni a ya kuma eharhi ya vutomi. Loko un'wana na un'wana i na dyoko, munhu un'wana na un'wanyana loyi a nga kona laha misaveni a nge nyikiwi edyoko leri nga ta n'wi tsandza. Mhaka yikulu, un'wana na un'wanyana loyi a nga Mukreste, loyi a nga khuvula hi vito ra Tatana ni ra N'wana ni ra Moya lowo Kwetsima, i nyikiwe ntirho wa ku yisa emahungu lamanene eka lava ma pfumalaka, wa ku yisa emahungu lamanene hambiloko ku ri ka vanhu lava nga le khotsweni, eku yisa emahungu lamanene hambiloko ku ri ndyangwini wa wena, eku yisa emahungu hambiloko u ri karhi u famba na van'wanyana kumbe u ri na vatirhikulori, eku yisa emahungu lamanene na le ka maxaka ya wena. Loko ni vulavula hi mhaka ya ku veni hi yisa emahungu lamanene loko hi ri Vakreste, hileswaku leswi Kreste Yesu Kreste a swi langutelaka eka hina, a nga lavi leswaku hi yisa emahungu lama nga ta endla leswaku van'wana va nga tsakisiwi hi vutomi bya hina. Hileswaku loko hi ri karhi hi hanya, hi fanekele ku endla leswaku van'wanyana loko va vona hi mbarile baji ra madodana kumbe hi mbarile ximbalo xa vamanana, va vona Kreste ha hina. Loko hi ri karhi hi hanya, va twisisa na ku navela ku nghena eka evhangeli leyi nga ka yona, va nga hi naveleli leswaku hi nga ku kereke leyi va kereke leyi kalaka yi nga ri na moya. Mhaka yikulu, loko hi ri ka Kreste hi na ntirho lowu hi vekeliweke wona. Vamakwerhu, hi yo mhaka eka rito leri hi hlayaka rona, rito ra ku swi hetisekile, i rito leri laha nga kombisa hi rona rito ra vuntsevu. Loko Yesu Kreste loko se a ri vurile, va vula hileswaku Yohane i vula timhaka ta leswaku endzhaku ka loko a vule leswi, i hetelele endzhaku ka swona kutani a fa. Kambe endzhaku ka swona ra ha ri kona erito leri ri nga vuriwa eka timhaka leti. Hileswaku a ni nge ri vuli hikuva va kona van'wanyana lava nga ta ri vula. Hileswaku ni lava ku ta mi kombisa leswaku eka marito hinkwawo lama a ma ri 7, ene 7 swi vula leswaku it is perfect. Hileswaku ni lava ku ta mi komba mhaka ya ku leswaku loko hi ri Vakreste hi fanekele ku hanya eka swilo leswi endlaka leswaku hina vanhu va navela eku nghena eka mfumo lowu hi nga ka wona. Hikuva vamakwerhu, loko hi ri ka Kreste hi vambile nyama ni swa yona, kutani leswi moya wu hi nyikeke vutomi, a hi hanyeni hi ku letela ka wona, hi nga hanyi hi ku letela ka leswi van'wanyana va hlayaka swona, hi nga hanyi hi ku letela ka leswi u swi twaka emirini wa wena, hikuva emoya na miri a swi fambisani na nyama kumbe a swi fambisani. Mara mhaka yikulu, hi fanele ku rhangisa emoya wa Xikwembu emahlweni, hikuva hambiloko hi ri nkarhi hi ri eka lockdown, hi fanekele ku rhangisa emoya wa ku khongelela van'wana vamakwerhu. Va kona van'wanyana vamakwerhu lava pfumalaka hambi byetlule eka nkarhi wa sweswi. Mara mhaka yikulu hileswaku hambiloko hi ri makaya, hi tshamile emakaya ya hina, hi na ntirho wa ku va khongela leswaku va kuma swakudya, hi na ntirho wa ku va veka eka Kreste hi minkarhi hinkwayo, hikuva Kreste hi leswi a swi lavaka eka hina. A hi na wona ntirho wa ku famba hi vulavula van'wana leswi hi swilo leswi nga ta swi nga va khomi kahle. Hi na ntirho wa leswaku van'wanyana va kota ku veni va vona Xikwembu. tekeleni rito leri Yesu Kreste a nga ri vula leswaku swi hetisekile, na hina hi hetisisa emintirho leyi nga vekeriwa yona leswaku hi ta kota eku kuma evutomi lebyi nga heriki. Eku hetiseni ka hina hi ta hlangana hambi na tona ti-challenges, mara a swi vuli leswaku hi fanekele hi veka xihambano xa hina ehansi. A swi vuli leswaku loko hi hlangana na tona ti-challenges hi fanekele hi huma ekerekeni ku swa ya ka vabuxiri va ni khongelela. Nghena eka Evangelical Presbyterian Church u hetisisa ntirho wa wena u ri kokwalani, hikuva Kreste yi ku veke kona leswaku u yisa ntirho wa yena emahlweni. Vamakwerhu, leri hi rona rito ra Hosi Xikwembu. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona namuntlha ni hi laha ku nga heriki. Amen. Xikwembu, Yesu Kreste ni Moya lowo Kwetsima, wena u nga hi nyika vutomi eka nkarhi wa sweswi. Wena Hosi Xikwembu xa matimba hinkwawo, ha khongela rito ra wena hi ri kumile, leri ri chavelelaka ni ku hi tiyisa. Rito ra wena Xikwembu leri ntswalo hi rhandza ku ri khensa, hikuva ehandle ka rito ra wena Xikwembu leri ntswalo hi nga swi koti ku hanya. Hi khensa tintswalo ta wena Xikwembu xa matimba hinkwawo, hikuva loko hi ri eka wena Xikwembu xa matimba hinkwawo hi kuma vuhlayiseko, hi kuma hinkwaswo leswi Xikwembu leri ntswalo hosi hi swi lavaka leswaku hi kota ku ya emahlweni na vutomi. Hi pfune Xikwembu xa matimba hinkwawo ku hanya hi moya, hi famba hi moya, leswaku hi nga korwisi ku navela ka hina ka ntumbuluko wa nyama namuntlha ni hi laha ku nga heriki. Amen.